Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Донецктәи Лугансктәи жәлар республикақәеи Херсонтәи Запорожтәи аобластқәеи рахь амҩа иқәлоит ашықәс ҿыц азтәи агуманитартә цхыраара. Асовет Еидгыла Афырхаҵара ажәден барцыц диижьҭеи 91 шықәса ҵит. Сынтәа аӡынра иазымԥшкәа заа ахы ҳнардыруеит агрипп чмазара. Сынтәа аӡынра иазымԥшкәа заа ахы ҳнардыруеит агрипп чмазара, еиҳарак уи иацәыхьчатәуп ахәыҷқәа. Асовет Еидгыла Афырхаҵа Ражден Барцыц диижьҭеи 91 шықәса ҵит. Ари арыцхә инамадан Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи Россотрудничествои рхаҭарнакцәа. Гагра ақалақь иаҭааит, ашәҭқәа шьҭарҵеит, Ражден Барцыц ибаҟа амҵан. Анаҩс Ҳараз Чамагәуа ихьӡ зху Гагратәи актәи аԥсуа бжьаратә школ аҟны имҩаԥысит агәаларшәаратә еиԥылара. Ражден Михаил-иԥа Барцыц диит ԥхынҷкәын 15 921 шықәса рзы Гагра. Иара иаб актәи адунеизегьтәи аибашьра далахәын. Афашисттә Германиа Асовет Еидгыла ианақәла, Ражден Барцыц еибашьра дцоит. Иара уаҟа иааирԥшыз агәымшәареи агәаӷьреи рзы ианашьан Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡ, инапаҿы иҭан Ленин иорден. Гагра ақалақь агәаны игылоу ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны дыргәаладыршәеит афырхаҵа. Уи иалахәыз зегьы иҭабуп ҳәа ралҳәеит Ражден Барцыц иԥҳа. Анаҩс Ҳараз Чамагәуа ихьӡ зху Гагратәи актәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысит Ражден Михаил-иԥа игәаларшәара иазкыз аиԥылара. Аиԥылараҿы иқәгылан ицәажәоз ирҳәон Ражден Барцыц аибашьра анцоз ҩынтә ахәрақәа шиоухьаз, аха ҩаԥхьа абџьар шьҭихуан, иара дҿырԥшыган иҩызцәа зегьы рзы. Агәаларшәара еиҳау баҟа шыҟам еиԥш, еиҳау насыԥ ыҟаӡам ажәлар ргәыблыра иаԥсахаз. Ражден Михайлович ажәлар зегьы дырҭахын, дыззымдыруаз уаҩ дыҟаӡамызт. Раԥхьаӡа акәны аԥсуа школ Гагра араион иҟаларацы ара иазықәԥон Аԥсны ахақәиҭра изықәԥоз ауаа хазынақәа, ауаа дуқәа, ауаа ҟәышра ду змаз, Чамагәуа Ҳараз иеиԥш иҟаз, Борис Кьахьыр-иԥа, Лиова Гыцба, Барцыц-ԥҳа Бела, убас еиԥш иҟаз ауаа. Ражден Михаил-иԥа ҳара ҳааӡара, ҳара нас, ҳара ҿырԥшыгас иҳаман, ҿырԥшыгас дҳаман Ражден. Ражден Барцыц убасгьы ианашьан Абираҟ Ҟаԥшь аордени Аџьынџьтәылатәи еибашьра актәи аҩаӡара иаҵанакуаз аорденқәа ҩбеи амедалқәеи. Ишәыман ҳәа ҳҭахуп. Ҳара ҳазхаанугьы, ҳазхаанымгьы аибашьрақәа рҭоурых. Избан акәзар, аибашьра ахаҭа иара ажәа иаҳәоит: аибашьра, убивать друг друга. Даара ихьанҭоуп ари ажәа аҵакы. Уи шьакаҭәароуп. Уи ԥсыҭбароуп. Уи гәырҩоуп иахьал. Аха ари агәырҩагьы, ари ахьаагьы иацуп афырхаҵара, аԥсадгьыл абзиабара, зегь реиҳа ихадоу апатриотцәа нырра. Аиааира ашьҭахь Ражден Михаил-иԥа Барцыц Аԥсныҟа даныхан, аҭакԥхықәра зцыз амаҵурақәа рҿы напхгаҩыс дыҟан. Иԥсҭазаара далҵит 2002 шықәса рзы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Донецктәи Лугансктәи жәлар республикақәеи Херсонтәи Запорожтәи аобластқәеи рахь амҩа иқәлоит агуманитартә цхыраара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала ҳтәыла араионқәа рҿы иаартыз апунктқәа рҿы амандарина ааҭгылара хыркәшоуп. 100 тоннак инарзынаԥшуа амандарина машьына дуқәа рықәҵара иаҿын ҳкорреспондентцәа аизга-рҭыԥ ианаҭааз аамҭазы. Аныҳәақәа рԥылара абжьааԥны иззаҩызам. Ашықәс ҿыц аламҭалаз ргәалаҟазаара ашьҭыхраз Аԥснынтәи 100 тоннак амандарина Донецктәи Лугансктәи жәлар республикақәеи Херсонтәи Запорожтәи аобластқәеи рахь идәықәҵахоит. Агуманитартә цхыраара амашьына дуқәа ԥшьба рыла ишьҭхоит. Урыстәылантәи амашьынақәа ҳзааит, ҳара ҳаҳәалала ҳколлегацәа рахь ашәҟәы зҩын, иаҳхаҵгылеит. Арҭ амашьынақәа иркуеит 30 тонна инареиҳаны машьынацыԥхьаӡа. Убри азыҳәаны шәтоннак инареиҳаны аидара ақәҵара ҳәа ҳгәы иҭоуп. Амандарина иааго аҳәынҭқарра ахада излаҟаиҵаз аԥҟара инақәыршәаны, Луганск, Донецк, Херсон, Запорожье, абарҭ араион, арегионқәа рахь агара ҳгәы иҭоуп. Аҭагылазаашьа злаҟоу ала, амашьынақәа ирыцу са соуп, хҩык инареиҳаны ҳаусуҩцәа сыцуп МЧС аҟынтәи. Ус сгәы иаанагоит, абри амза 20, 21-нӡа ақалақьқәа ҳрылсны, Аԥсны ахьӡала, абри ихьӡала ирыҭан ҳхынҳәны ҳаап ҳәа. Амандарина аизакра аус амҩаԥысшьа ахылаԥшра ҷыда аиҭон Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Адкыларатә пунктқәа рҟны еизгаз аидара зегьы амҩа ақәҵаразы аиқәыршәара мҩаԥысуеит Гәылрыԥшь араион аҿы. Иазгәаҭатәуп амандарина ақәҵараҿы ацхыраара шыҟарҵо Молодая гвардиа Единой России захьӡу ауаажәларратә еиҿкаара Шәачатәи аҟәша аволонтиорцәа. Вчера мы приехали из города Сочи в Абхазию. Нас приехало четыре человека. Мы помогаем разгружать мандарины. Около 100 тонн мы уже разгрузили. То есть в дальнейшем сейчас помогаем. Сейчас также у нас идет работа здесь. Мы отправляем эту гуманитарную помощь в Донецкую, Луганскую республики. Сейчас также работают волонтерские центры Молодой гвардии, которые находятся в Луганской, Херсонской и Запорожской областях. Мы также постоянно с ними контактируем и взаимодействуем с ними. Они будут принимать, формировать и расправлять уже, переправлять уже в те места, где они необходимы. Молодая гвардия Единой России часто проводит такие акции, они отправляются в виде помощи, одежды, в виде теплой одежды, там, тушенки, консервов, банок, еды. Мы часто проводим такие отправки гуманитарной помощи. Буквально недавно мы уже проводили, отправили большой груз уже туда, в ЛНР, ДНР. То есть мы часто проводим и участвуем в таких акциях. Также Аԥсны Ахада идҵала еиқәыршәо агуманитартә цхыраара аидкылараҿы адгылара ҟарҵеит абизнесуаа, анхаҩцәа, иара убас анаплакқәа рхаҭарнакцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Афинансқәа рминистр Владимир Делба аԥыза-министр Александр Анқәаб изеиҭеиҳәеит ари ашықәс азы аҳәынҭқарра абиуџьет ԥхыдҵақәа рынагӡашьа. Убас ареспубликатә биуџьет ахатә харџьқәа рыла 28 обиект рҿы арҽеиратә усурақәеи ареконструкциеи мҩаԥган. Аҳәынҭқарра ахада ирезервтә фонд аҿынтә 47 обиект ирыгу-ирыбзоу аҟаҵара иазоужьын 132 миллион мааҭ. Владимир Делба излазгәеиҭаз ала, ииасуа ашықәс азы аҳәынҭқарра ахада идҵа аҟаҵарала амшцәгьақәа иҟарҵаз аԥхасҭа аԥыхра иазоужьын 283 миллион мааҭ, аԥаратә цхыраара рыҭан 1253-ҩык змазара ԥхасҭахаз. Урҭ ирызшәан 165 миллион инацны. Ашықәс ҳаҭалазар ареспубликатә биуџьет аҟынтә афинансқәа рминистрра 1105-ҩык ацхыраара рынаҭеит. Аҳәаа нхыҵаҵара зҵо астудентцәа 174-ҩык, Урыстәыла аҽыхәышәтәра иахысуаз 360-ҩык, иара убас хаҭалатәи аматериалтә цхыраара роуит 1371-ҩык. Абарҭқәа зегьы рықәхарџьуп 218 миллион инацны. Ашықәс иалагӡаны араионқәа афинанстә цхыраара рыҭареи аобиектқәа рышьақәыргылареи ареспубликатә биуџьет аҿынтә миллиардки 783 миллион мааҭ азоужьын. Афинансқәа рминистр ҷыдала иаликааит сынтәатәи ашықәс азы анхара 22 апрограмма ишазоужьу 38 миллион инацны. Ари ашықәс азы асоциалтә политика азы абиуџьеттә ныхтәқәа идыртәеит 883 миллион мааҭ инацны. Аԥыза-министр Александр Анқәаб инаҵшьны иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра абиуџьеттә хыдҵақәа инхарҭәаан ианаамҭоу рынагӡара акырӡа шаҵанакуа. Иазгәеиҭеит иара убас ашықәс нҵәаанӡа иаанхаз ашәатәқәа зегьы рынагӡаразы аҳәынҭқарра ахада инапынҵа ахылаԥшра шаҭаху. Ишдыру еиԥш, аӡынра аамҭазы агрипп чмазара еиҳа аҽарӷәӷәоит. Егьырҭ ашықәсқәа рзы иаҳҳәап, ари ачымазара ажьырныҳәа анҵәамҭазы еиҳа ахы ҳнардыруазҭгьы, сынтәа уи заа ицәырҵит. Уажәнатә уи иаанахәоз амҽхаки аҳақьымцәа рабжьгарақәеи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Ковид-19 хьаҵит, аха агриппи ОРВИ чымазарақәеи шыҟац иаанхоит. Еиҳаракгьы урҭ рымҽхак ӷәӷәахоит ахьшәашәарақәа шааҟалалак аӡынра. Ҭелла аҳақьымцәа рыҽрымаданы аҩны зҽызхәышәтәуа шыҟоугьы, аҵыхәтәантәи аамҭазы ахәышәтәырҭақәа рҿы ауаа рацәоуп. Ари есышықәсатәи аҭагылазаашьа ауп. Ицәырҵуеит ахәда, ахьаа, ашоура, аимҳәа уҳәа ачымазарақәа. Ҳтәыла асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева лажәақәа рыла, агрипп чымазара сынтәа заа ицәырҵит. Ҵыԥх ажьырныҳәа мзазы иалагазҭгьы, сынтәа аԥҵара мзазы ауааԥсыра ашшуа иалагахьан. На сегодня лабораторными исследованиями подтверждено 178 случаев гриппа А. Из них за прошедшие сутки 15. Из всех этих 178 84 человека — это дети. Анализы на грипп выполняет не только центральная лаборатория, на сегодня уже выполняет лаборатория ПЦР города Гагра. И с понедельника будут такие анализы выполняться в городе Очамчира. Агрипп аҟынтәи алаҵа аҟаҵаразы иаахәан 3000 рҟынӡа алаҵа. Иахьатәи аамҭазы уи зегьы ҟарҵахьеит. Почему закупалось так мало? Потому что в прошлые годы, когда закупалось 10 и более тысяч вакцины, использовалось не более половины. К сожалению, наше население очень настороженно относится к вакцинации против гриппа, хотя она даёт хороший эффект. И те люди, которые говорят, что вот вакцину сделали, но всё равно заболели, они заболевали не гриппом. Кроме гриппа, повторяю, существует ещё очень большой класс респираторных вирусных инфекций. И вот, в частности, у детей, по данным Всемирной организации здравоохранения, это респираторно-синцитиальный вирус, который вызывает заболевания преимущественно у деток. Да, он практически не приводит к госпитализации, но тем не менее вот процент заболеваемости у него достаточно большой. И вот тоже международные данные по сравнению с коронавирусной инфекцией. Как видите, РСВ занимает очень маленькое количество, и грипп, ну, почти на уровне. Аҟәатәи ақалақьтә поликлиника атерапевт Лариса Чкадуаԥҳа лажәақәа рыла, сынтәа ОРЗ зыхьуа ауаа рхыԥхьаӡара еиҳа иацлеит. Урҭ рыбжьара иҟоуп ачымазара ибзианы изхызго реиԥш, иуадаҩны изхызгогьы. Еиҳаракгьы агрипп зыхьуа аҿарацәа роуп. Хымԥада, иҟоуп аиҳабыратәи абиԥарагьы. Алаҵатәы ҳҳәозар, уи ҟазҵаз рхыԥхьаӡара маҷӡам ҳәа азгәалҭеит Лариса Чкадуаԥҳа. Ақалақьтә хәыҷтәы поликлиника аҟынгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы агрипп зыхьуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иацлеит, аха иааизакны ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны иаҳҳәозар, арбагақәа еиԥшуп. Деток мы осматриваем здесь у нас в поликлинике, делаем выезды на дом, если это необходимо. Вызовы делают городским, те, кто проживают в черте города. Симптомы общие: катаральные явления, кашель, насморк, заложенность носа, повышенная температура, иногда даже до фебрильных цифр, высокие цифры иногда бывают до 39, до 40, слабость резко выраженная, усталость, отсутствие аппетита, ну, кашель. Еиуеиԥшым агрипп чымазара хкқәа еиҳаракгьы ирыхьыр алшоит ахәыҷқәа. Убри аҟнытә ачымазара анцәырҵлак, иаразнак аҳақьым идҵаалатәуп, избанзар ахәыҷы ианиаамҭоу ахәышәтәра анимоу ачымазара ихгара уадаҩхоит. Здесь, в условиях поликлиники, мы максимально стараемся обслужить наших маленьких пациентов. Естественно, осмотр педиатра с осмотром углубленным, если это необходимо, осмотр ушей, отоскопия. Направляем к узким специалистам. У нас работает лор, у нас работает лаборатория. Если это нужно для маленьких пациентов, мы берём забор крови, мазочки. Есть тесты у нас по необходимости, определённые тесты для тестирования деток на ковид, на стрептококк. А сейчас вообще ковидные есть дети? Появляются? Ковид сейчас отступил на второй план. В основном на первое вышел это вирус гриппа А. Агрипп еиҳарак изыхьуа зиммунитет уашәшәыроу ауаа роуп. Ари аҿкы ачымазара заа ахәышәтәра уаналамга, еиҳа иуадаҩу ачымазарақәа цәырнагоит. Убри аҟнытә, раԥхьаӡа агрипп асимптомқәа анцәырҵ, урҭ зхәаҽуа ахәшәқәа ауаҩы идикылароуп. Аха еиҳа еиӷьуп заа иахәҭоу апрофилактикатә уснагӡатәқәа рыҟаҵара. Урҭ зегьы еицаҳдыруа роуп: асоциалтә дистанциа, лассы-лассы анапыӡәӡәара, еиуеиԥшым антисептикқәа рхархәара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иадминистрациа амассатә информациатә хархәагақәа рымадаразы аусбарҭа аиҳабы имаҵзуразы, апресс маҵзура ажурналист изы, аҳәынҭқарратә зинтә усбарҭа ареферент аиҳабы изы иҭацәу аҭыԥ аанкыларазы аицлабра хыркәшоуп. Арҭ аҭыԥқәа раанкыларазы еиқәыршәоу ашәҟәқәа аконкурстә комиссиахь инашьҭуп иалазҵаз рпрофессионалтә ҩаӡара ахәшьара аҭаразы. Абри атәы аанацҳауеит Ахада иусбарҭа официалтә саит. Аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешба адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит ашықәс ҿыцызтәи иара убас ажьырныҳәазтәи аусмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы. Уи азы иаԥҵоуп аусутә гәыԥ. Ԥхынҷкәын мза 20-нӡа ақалақь ашықәс ҿыц иазырхиатәуп. Ақалақь ахадара аекономикатә ҿиара адепартамент анапы ианҵоуп ахақәиҭра ашҭаҿы ԥхынҷкәын мза 19 инаркны ажьырныҳәа мза 15-нӡа азеиԥш крыфарҭақәа реиҿкаара. Убри аан азин ыҟам ари аҭыԥ иахьаҵанакуа асувенирқәа, ахәмаргақәа, ахаа-мыхаақәа, артҟәацгақәа, арыжәтә џьбарақәа, иара убас аҭаҭынтә аалыҵқәа рыҭиртә ҭыԥқәа реиҿкаара. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ауаажәларратә порядок ахылаԥшра рнапы ианҵоуп. Уажәы шәасаӡәыр амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 7-12, ҽынла 12-17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.